Léif Frëndinnen a Frënn, ech wëll Iech fir unzefänken och als President vun der adr Merci soen, datt Der Iech de Moie geholl hutt, fir heihin ze kommen. Ech wëll och Merci soe fir de Sall, den Aménagement vum Sall. Mer sinn de Moie gutt hei opgehuewen. Merci all deenen, déi doru matgeschafft hunn. An ech wëll dann zum Thema kommen. Merci un deenen, virun allem déi un deem Dokument hei matgeschafft hunn. Et war keng einfach Aarbecht, sou wéi de Schoulproblem e ganz schwierige Problem ass. Ech kann se net all ervirhiewen, ech wëllt awer zwee extra ernimmen. Dat eent ass d'Michèle Retter, wou mer frou sinn, datt mer hatt an eise Reien hunn als Presidentin vun der FAPEL. vum Daachverband vun Elternorganisatiounen. Do hu mer wierklech Kompetenz mat um Dësch gehat an et war eis ganz hëllefräich. E Merci och un den Alain Fras, deen iech hei dee flotte Slogan erkläert huet. Ouni seng Koordinéierungsaarbecht, mengen ech, hätte mer och Schwierigkeete gehat, fir duerch de Bësch ze kommen. Da wëll ech all deene Merci soen, déi am Laf vun den Diskussioune vehement déi eng oder déi aner Positioun vertratt hunn a leschten Enns bereet waren, iwwerall an ouni Kompromësser geet et net, zouzestëmmen, fir datt mer leschten Enns zu engem Konsens komm sinn, datt mer e Projet fäerdeg bruet hunn, deen och an engem Goss ass an deen een och esou kann duerstellen. Merci un den Nationalcomité, deen an zwou Sitzungen iwwer dat Ganzt diskutéiert huet an zum Schluss säi Seege ginn huet, datt mer dat haut hei esou virum Kongress konnte virstellen. Ech wollt och e puer Wuert, fir unzefänken, iwwert d'Wichtigkeet vum Enseignement verléieren. Mä ech brauch Iech net ze erzielen, datt mer kee Minett méi hunn. A wat doënne geschitt, dat ass déi lescht Deeg jo och net ganz encourageant. Mer hunn och bis op Weideres nach keng Uelegquellen hei zu Lëtzebuerg fonnt. An déi gebroden Dauwen, déi engem an de Mond fléien, a Goldiesele gëtt et eigentlech och nëmmen an der Märchewelt. Dat ënnersträicht d'Wichtigkeet vun der Matière grise, wéi een dat nennt. ëmmer, déi ëmmer méi grouss gëtt hei am Land, dass dat wichtigst Kapital fir d'Zukunft vun isem Land ass d'Wëssen an d'Kënne vun ise Kanner a jonke Leit. Dat ënnersträicht engersäits d'Wichtigkeet vum Enseignement, awer op där anerer Säit och d'Dramatik, déi hei jo schonn duergeluet ginn ass, vun der Hypothéik, déi op iser Zukunft laascht. Kucke mer kuerz op ist Land. En Aarbechtsmaart, deen dynamesch wiisst, mat an der Moyenne 8 bis 9.000 zousätzlechen Aarbechtsplazen am Jar, gläichzäiteg eng Aarbechtslosegkeet, déi iwwer déi lescht Jahre kontinuierlech gewuess ass an haut bei 10.500 Demandeurs d'emploi läit, déi 3.500, déi vun enger Mesure Pôle emploi profitéieren, mol net agerechent. Mir hunn e Finanzsecteur, dee floréiert, deen dringend iwwer 1.000 qualifizéiert Employéë sicht an se hei zu Lëtzebuerg net fënnt. Un eng Handwierksvertriedung, déi sech batter driwwer beklot, datt déi jonk Leit, déi aus ise Schoulen an d'handwierklech Ausbildung kommen, weder, ech zitéiere, weder rechnen nach liesen nach schreiwe kinnten. Auslännesch Unien, déi Lëtzebuerger Studenten net méi unhuelen, wa se bei hinnen duerch en, wa se bei hinnen duerch en Exame bewisen hunn, oder nëmme méi unhuelen, wa se bewisen hunn, datt se den erfuerderlechen Niveau fir e Studium erreecht hunn. Eng Staatsadministratioun, déi resignéiert feststelle muss, datt nëmme méi e klenge Prozentsaz vu Kandidate capabel ass, de Staatsexamen ze packen, an dat trotz engem Ofgangsdiplom vun der Lëtzebuerger Schoul. Iwwer ee Véierel, an déi Resultater hu mir elo eréischt kritt, vun de Schüler, déi am fënnefte Schouljar op d'mannst eng Kéier doubléiert hunn, iwwer ee Véierel, An dann nach wäit ënnert der Moyenne vun deenen anere leien, déi hire Parcours riicht duerchgemaach hunn. D'Ënnerscheeder si ganz héich am Verglach mat deenen aneren europäesche Länner. Mir hunn an deem, op deem Niveau 1,5 bis zwee Schouljahre Réckstand. An dee Réckstand ass nach méi grouss, wann een de soziale Milieu kuckt, dat heescht am Milieu défavorisé zwee bis zweeanhallef Schouljahre Réckstand bei gläichem Alter. De Roy huet elo grad gesot, 1.200 Jonker, déi all Jar d'Schoul ouni Ofschloss, dat heescht ouni Qualifikatioun, verloossen, an zu engem groussen Deel. direkt am Chômage landen. Mir hunn am Verglach mam Ausland en ze vill klenge Prozentsaz mat Premièresofschloss. Mir hu 4 bis 5.000, mer wëssen et net genee, Kanner mat Lernschwierigkeeten, awer net nëmmen där, am Ausland, well dat fir d'Elteren déi lescht Rettung bedeit an deenen do exemplaresch gehollef gëtt, wou se hei zu Lëtzebuerg hoffnungslos verluer wieren. Mir hunn als Lëtzebuerg dee mat Ofstand deierste Schoulsystem vun der Welt. Wann ee weess, datt am OECD, dat sinn déi entwéckelt Länner, d'Industrielänner, den Duerchschnëtt 81.500 US-Dollar pro Schüler kascht, dann leie mer hei zu Lëtzebuerg bei 205.000 Dollar. Wann een d'OECD-Moyenne gläich 100 setzt, da sënn is Nopeschlänner, déi jo awer wierklech gutt developpéiert sinn, leien déi bei 108, dat heescht liicht iwwer der Moyenne, Lëtzebuerg bei 251, de Käschtepunkt pro Kand. Dat ass déi batter Realitéit hei zu Lëtzebuerg virum Hannergrond vun der Tatsaach, an et kann een dat net dack genuch ënnersträichen, datt d'Matière grise vun ise Kanner d'Fëllement ass, op dat mir d'Zukunft vun isem Land opbaue mussen. An internationale Vergläicher, ganz besonnesch am PISA-Test, dat kenne mir alleguer, schneide mer systematesch schlecht of. D'Pearls-Etüd war mir e bësse besser, déi ass awer mat Virsiicht ze beurteelen. Is Kanner waren e Jar méi al wéi déi vun den anere Länner. Is Klassestäerkt ass wesentlech méi niddreg wéi déi an anere Länner, mir hunn 15,8, d'international Moyenne ass 21,5. A wat erschreckend ass an der PALS-Etüd, d'Attitüd an d'Motivatioun vun de Schüler ass enttäuschend, am Rapport steet franchement décevant. Dat fir d'Noutwendegkeet vun enger fundamentaler Schoulreform hei zu Lëtzebuerg z'ënnersträichen. Si ass batter néideg, dat ass net nei, dat soen d'Regierunge schonn zënter 20 Jar, awer geschitt ass bis elo net vill, ausser e puer Experimenter, déi bis elo awer nach näischt bruet hunn. Wat fir eng Reform brauche mer? Do gi selbstverständlech d'Meenunge wäit auserneen. Déi eng soen, minimal Reformen, lues awer virsiichteg, ganz besonnesch bei der Pädagogik, mee soss awer net vill änneren. Déi aner soen ähnlech, lues a virsiichteg virgoen, experimentéieren, kucken. Et gëtt der, déi soen, mir brauchen eng Generatioun, fir is un déi verännert Gegebenheeten unzepassen. An déi drëtt Kategorie seet, nee, mir brauchen eng déifgräifend, fundamental Reform vum System a relativ kuerzer Zäit. Mir hunn is, léif Frëndinnen a Frënn, fir déi drëtt Solutioun decidéiert. Mir hunn guer keng Zäit ze verléieren, wann et net schonn ze spéit ass. Well de Wuerm stécht virun allem am System. Dat beweise vill aner Länner, déi ähnlech gesellschaftlech Gegebenheeten hu wéi mir an awer ganz gutt Resultater hunn, obschonn se vill manner Geld zur Verfügung hunn wéi mir hei zu Lëtzebuerg.